Patording ni Minggu Keluarga, Minggu Judika. Parjulu Pangaradion Ama Ina Dohot Yanakon sahudulan mah ganuk keluarga di parmingguan. Horas jelas selamat hari Minggu mah dihita saluhutna. Pinuci mah dibata naung mama masu sude keluarga ni akar ruas Suryana. Gabe boy hitamarlas niroha mamuji jala pasangapon goar ni dibata di Minggu Judika sadarion namar lapatan luluhon au ale jahuba. Di parmingguan keluarga di Tikion Rabdo hita dohot dongata sabagas Romar soba jala mamuji tuhata alanii di bagasan hapor seon Napolin tahatidak konma alanii sude mahita marlas niroha mamuji gowarna nabadiai marende mahita sian buku edde nomor sia ayat sada satolu marende hita
hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maahu ale debata, jala perbadahon badaku, dopak bangso na sodaulat roha. Sai palua mau sian bawa si ulahon si opa oto-oto dohot ajekelon. Ai hodo debata haroroan ni hagugu okku. Tongos mahatiuronmu dohot hati goranmu. Akkana managu ahu, pataro ahu, tu dolok ni habadiaunmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangiang mahita ale amanami na di Banua Gica disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegai akka ulaon ni sibolisi sai padungo mahami mahite-hite todim na badiai asa unang tarpedem hami di bagasan dosa ale asa monang hami sahat rodi ujung jala asa mardame hami saleleng di tanoon pai masahat hami Tuhan uluan nasora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion Ima Yohanes 10 ayat 20 sada manang ise namaniuk aka patiki jala diradoti ido na holong roha diau alai diha holong ida mangido na holong roha diau aupe holong dorohaku di ibana jala papata rokku maahu tu ibana ima sahatna atong rap mangidu gugu mahitasian tu hatta debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na humbat tu patikni. Amin. Mari dehita.
topo tima dosa tu debata martangiang mahita. Ale debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Fodo debata parguguna suatu dosan. Sitopa nasa adong paruhum natigo namangumi jolma manusia. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami akan nahula hami marhitesian pangalausion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narowai. Nang siang pakatayon nami nasoture ro di panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudoho na uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i. Asima roham di hami. Ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha. Doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna jala suruh mato dimpar badia tu rohanami be. Asa tarbahen hami mangului ho di bagasan hati gorat dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhanguluan nasora suda. Na pinar baga-bagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-bagani debata taringotu hasesaan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Jahoba. Nunga diarasaki ho au marhitesian akadosam. Jala nunga dilojai ho au marhitesian akka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalausim alani hadiri yokku. Jaladang behu paingot-ingot akadosam. Hasangapon ma di dibata na digijang. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di ari mingguon
Ima natar surat di pasal men 120 onom ayat sada sahat ayat onom. Ede hananakko dina mulak tinogihon ni Jehovah akan natar buang sian Sion doson halak namar nipi dohita. Akan namar ilu-ilu malabut maruluk-uluk besogot laho manggotil mardalan-dalan pe ibana huhut tangis pa usung-usung buni si sabur kononton rodo ibana subut maruluk-uluk mangusung aka timbalna ido sahatna martua do akan natu mangihon hatani di bata jalan naum biopsa. Amin. Arende hita. Tidakon maha porseaw tai songon nahina tidakon nidongat tasa porseaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama parduguna sepatu dusan nat mo palangit do tanah au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imanat dukun si Maria naga-bea santo di dia andora sahabat ido tuhata nak mau na berni di panguman ni silatus mata kapajal do ibana di pau pinar silang natuat tuban matur ngitano namulak mangulo di hari patuluhon nama naik usulo lau undur siamun di bakal coba amanai patuku nasbat usani disima ibana pai mamulak sebut tanahon mamumi halak namangu dohot namate au posea itu di perbadia cara adong sada kuria nabadia kuria atau pranyala Kristen akan nabadia dohot yasan dosa dohot aina mando mulak mangurus dosa buat daging halak namate dohot yang bulan nasa sudah. Amin. Tabi gima ting. Shalom mamanginan. Tabi gima titing sa darion.
ima di minggu judika dohon topik minggu nunga sesa aka dosabi napa duahon titik nama ragam permingguan minggu keluarga sadarion hari minggu 6 April 2025 di Patu Pahurianta do permingguan minggu keluarga di Ganung permingguan jala permingguan remaja di Padomu madohon permingguan umum pasaat pilihan keluarga dohita di bagasan amplop naung ni parade ni Hurianta imalau pengaradeon tu pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 tapasahat mapelian sada A dohot sada B andorang sojamita jala pilihan paduahon dohot pilihan keluarga merhiti amplop di pasatu jolo duksipul jamita paduahon pertukaran perjamita HKBP distrik 21 Banten sadarion minggu tanggal 6 April 2025 di Patupado pertukaran perjamita HKBP distrik 21 Banten persagini perjamita di HKBP Tangerang Kota ima sada pukul 6 WIB Bibel Pro Dersani Opus Sunggu atau Bibel Pro fungsional HKBP Resort Ciputat kedua pukul 8.30 WIB Pandita Insinyur Pitro B Hutasoid MD atau pimpinan jemaat Ciledug Indah patoluhon pukul 11 WIB Pandita Mangandar Sinaga MTH Pendeta HKBP Resort Ciputat paupaton pukul 11 WIB Pandita Sarlen Lumban Tobing STH MA Pendeta HKBP Resort Serpong Pangulan Nagotik HKBP Tangerang Kota sada pukul 6 WIB Pandita Marinum Purba MTH Makobasi di HKBP Serpong 2. Pukul 8 WIB Pandita Sabar Manulang SPD Makobasi di HKBP Serpong patoluhon pukul 10 WIB Bibel Pro Bertauli Hutauruk Makobasi di HKBP Rogate Sepatan paupaton pukul 10 pitu WIB Pandita Sihol M Simamora SSI Teol Makobasi di HKBP Maranata Cilegon saya tuhatama nama masuk-masuk Pakobasion Nasida Hombartusi di Patupado pilihan khusus tuha perluan program dohot anggaran tuha KBP distrik 21 Banten di hari Minggu 13 April 2025 siala permingguan keluarga di Bagasan Sadarion patoluhon pembekalan distrik di hari Jumat 10 April 2025 pukul 10 WIB Nasidung di Patupah KBP distrik 21 Banten do pembekalan tuuluan Huria dohot sude ketua dewan Hombartusi Borhat do uluan Huria KBP Tangerang Kota dohot sude ketua dewan lama dohoti ulauni pembekalan ini di Patupa di HKBP Lipo Karawaci paupaton rapot sekretariat di hari Jumat 10 April 2025 di Patupa sekretariat HKBP Tangerang Kota do rapot persiapan permingguan Jumat Agung dohot Paskah pinangido matusude pangulan agung tinggi parar tahun doh sekretaris Surya lama dohoti ulauni rapot di Patupa di gedung Sopo Saroha masuk pukul 16 WIB palimaho pertanyaan passion Jumat Agung dohot Paskah di parningotan ni hari hamamate ni Tuhan Yesus dohot hari haeheo ni Tuhan Yesus di Patupa Hurianta do permingguan ima A pertanyaan pasien di Patupa di hari Selasa dohot Rabu tanggal 15 dohot 10 April 2025 masuk pukul 19.30 WIB maringanan di Ganuk Wik Nabi B parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus di hari Jumat 10 April 2025 ima parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus di Patupado toluhali permingguan ima pukul 7 WIB atau bahasa Indonesia pukul 10 WIB bahasa Batak dohot pukul 10 WIB ulaon nahohom bahasa Batak di permingguan pukul 7 dohot pukul 10 WIB di Patupado Marulaon Nabadia dohot papungu pilihan khusus memakai amplop tuha perluan ni diakoni sosial Huria C
Perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus di hari Minggu 20 April 2025, ima perningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus di patupa 4 hari permingguan, songon permingguan nasomal, ima permingguan pukul 6 wib atau buah-buah ijuk, permingguan pukul 8 wib, ima dohon permingguan pukul 11, dohon permingguan pukul 10 wib. D. Perningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus kedua di hari Senin 21 April 2025 di Patupahurianta do permingguan perningotan hari haheheon ni Tuhan Yesus napa duahon masuk pukul 19 wib manang bahasa Batak do mutusi pinangido matu paduan suara ama Huria, ama Kantata Gloria, ina Hanna, ina Kamis, ina Maria, dohot ina Deborah, lau mangendehon ede puji-pujian di perminggoni. Ketiga, kononia atau pelayanan persekutuan sada retreat week 26 di hari Sabtu sampai dengan Minggu tanggal 5 sampai dengan tanggal 6 April 2025 di Patupa week 26 do retreat maringanan di Pilar Ratu Sukabumi. Imana ni ulahon ni amang Pandita Sardono Siburian STH. Jalan didongani perhalado week 26 sai di pasu-pasu Tuhan tama ulauni. Paduaho pertanyaan seksi ama di hari Kamis 10 April 2025 pukul 19.30 WIB di Patupahurianta do pertanyaan seksi ama HKBP Tangerang Kota maringanan di Sopo Saroha. Hobar tu titingon husosoi hami masuk di anggota punguan ama Huria, ama Kantata Gloria, dohot sudi ama na adong di Ganung Puig laho madohoti partangyangani. Nama kobasi liturgis ama sian wik 14, tangyang pangodianon ama sian wik 15, dohot na papungu pelian ama sian wik 10 tolu. Ede pujian sian kor ama Huria manang pokala grup trio solo ama wik 5, dohot na patupahan konsumsi ima sian wik 7 10 dohot 30 sada. Patoluon pasca sekolah minggu tahun 2025 di Patupahurianta do acara pasca sekolah minggu tahun 2025 tu sude anak sekolah minggu rap merlas ni roha mahita lau madohoti ulauni dohot rangkaian acara ima sada malam perenungan pasca hari tanggal Sabtu 19 April 2025 waktu jam 15 sampai dengan 22.15 peserta kelas Kanaan dalam kurung kelas 4 SD dan kelas Tesalonika 5 SD sampai kelas 1 SMP. Kedua, acara puncak Paskah hari tanggal Minggu 20 April 2025 waktu jam 4.30 sampai dengan jam 7.30. Peserta sude anak sekolah minggu usia mandiri 3 tahun sampai dengan kelas 1 SMP. Do mutusi di hari namangihut bahenot do pengumuman di grup kelas dohot sosmed sekolah minggu HKBP Tangerang Kota. Paupaton diakoni pelayanan kasih sada donor darah HKBP Tangerang Kota marhite dewan diakonia rap dohot NHKBP patupahon ulaon donor darah hombar tusi pinangido turuas ni Hurianta asagabe persidohot di hari sadarion Minggu tanggal 6 April 2025 mamuka pukul 10 sahatu 14 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai 2. Paduaho pertanyaan paborhat ujian di hari Sabtu 12 April 2025 di Patupahurianta do pertanyaan khusus paborhat ujian tuaka pelajar kelas 6 SD, 9 SMP, 12 SMA nalau mendohoti ujian akhir di kelasnya masing-masing. Hombar tusi pinangido matu sude siswa-siswi kelas 6, kelas 9, dohot kelas 12, rap dohot natoras lama dohoti partangyangan. Hombar tusi belajar sini reguler dohot PA remaja masohot majolo gabe di padomu tu partangyangan.
Pertanyaan paborat ujian membuka pukul 17 WIB maringanan di gereja. Patuluhon ucapan selamat. Pangulan agok tiki parhalado dohot sudir ruas di huria pasahaton. A. Selamat ulang tahun atu tubuh tua 24 halak ruas di hurianta. Dohot selamat ulang tahun pardonga saripeon tu 14 keluarga. Hatani tuhata mandok saya dilehon matuho si subut roham jalan di pasaut nasa sakami pasal men 20 ayat 5. B. Tua karuas di hurian atongon di bagasan parsahiton saya ditupakot Tuhan tama gogo dot hai pason tunasida. Songoni matiting di minggu tasadarion dia akan titing naso di jahahon wae tajahama di buku acara digital na usaha tu grup WA Ganup Week. Moladong akan hurang takas di panuranton doh di pecahon di titingon tapatakas ma tu parhalado wing tabi manang tu sekretariat di hurianta di tiki jam kerja saya di pasu-pasu Tuhan tama pakobasion di hurianta jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lau patupaon akaulaon nadinggan di huria bain sangap di goar di Tuhanta. Horas. Marede hita sian buku ede nomor 190 sia ayat sadas hatulu ho si panguluau sambil pasahaton pilihan sada A sada B. Oh,
debatana sumurung sian saluhutna roha ima mangaramuti aka hati-hati dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita salutna. Au pandita mangat bersinaga perlu debit he inang buru manurung danak tong do pehot na pinarbor hakmu sianon songoni di bisa tunai. Jadi sahak matabi sian Hurianta sian HKBP Ciputat pasahaton selamat hari Minggu tuhita saluhna saulat nari selamat hari Minggu madihita. Di pakulingi hatani di bata hita marihiti buku Evangelium Lukas bidu-bidu ayat 40 sada rodi 50. Lukas bidu-bidu ayat 40 sada rodi 50 hujah madihita. Dua do parsingiran ni sadahalak si pa anak kokebeng. Utang dinasada 500 rupiah 50 do di nasadanari. Ala suada garar nasida di basa-basa homma itu nasida duasa. Asa ise nasida tagamon nahumolong roha di ibana. Dia lusi sisi momma par si basa-basaan nagumodang hidup anggo di rohaku. Jadi dia lusi maibana tikos do panibang mi dungi di dopakom ma paropuani lausdin nama madok si Simon atehe di dahodo paropuanon rodo autu jabumon dang dilehoko aik pamuri ni patu ala yang goibana ilu-ilu di matana do di bahen manonui patu jala dia pusi dohot obukna dang diumah hoa ala yang goibana olat nidung bongo tuson dang dipasohot mangumah patu dang dimiahi ho uluku ala yang goibana dimiahi do patu dohot miak na khusus di baini hudok matuho nunga sesa dosana nagudangi ubahe gudang holong ni rohana ala yanggo otik do di sesa otik ma holong ni rohana laus didok ma tu paropuani nunga sesa akka dosami gabi didok akka donganna sapanganan ma sama nasida ise doon ay dohot do akka dosa di sesa laos didok muse tu paropuani hapor si omido padua hoko mardame ma ho muli disima sahakna adong do pado hati hata batak gokko si paimaun jojo sielusan gokko si paimaun jojo sielusan nian danga pala di patorang boha parjadi ni halak parisi manang namar guar si Simon nakaning mangotang Yesus sorang tu bagas na lahomangan ala turpukto sa sitong na dipukadoi di ayat 37 itu diawali dari ayat 37 dan di situ tidak dijelaskan apa musababnya kenapa Simon mengundang Yesus untuk hadir di rumahnya makan bersama-sama dia. Alai kemungkinan bui rahira-hira tabereng songonon. Nah parjulu karena memang pada waktu itu Yesus sudah menjadi pusat pemberitaan, pusat perbincangan. Istilah noeng di dogma nunga viral. Ala molo tajaha di ayat 30 sia marnidei halak parise nama ngerahon ibana ima si Simon marhusari ma ibana songonon al panurirak kalakon tadon nado buru-buru nama jama ibana sehingga dalam pemahaman Simon bahwa Yesus itu adalah seorang nabi totu
molo seorang sahalak nabi manang panurirang di bagas nisa sahalak itu merupakan suatu kehormatan. Atau boleh kita simpel katakan bahwa tujuan Simon mengundang Yesus ke dalam rumahnya adalah untuk menunjukkan semacam prestise ataupun harga diri. Jadi buido HP nyudang dongat tuja buniba asa gabe sangat iba. Kemungkinan deh. Nah paduahon alam memang dan dengan anggo relasi ni halak Farisi itu Tuhan Yesus. Saya mangalului sidir do halak Farisi halak si boto surat. Ahli-ahli Taurat, orang-orang Yahudi mencari celah. Lahu manakut Tuhan Yesus. Maka ini juga bisa menjadi kemungkinan. Ketika Simon mengundang Yesus ke dalam rumahnya, boy ma nang mangalului hasalaan manang hahurangan ni Tuhan ta Yesus. Molo halak batak mandokon unang pagodaku hatani ninda. Ngahubo to sudi sahid ni. Itu penadok padohan ketika kita dekat dengan seseorang, berteman dan bersahabat dengan seseorang, jangan buka semuanya kepadanya. Karena suatu saat ketika engkau tidak lagi baik-baik dengan dia, itu bisa menjadi senjata untuk menyerang. Dan ketika kita tidak sedang baik-baik dengan seseorang, jangan luapkan semua kemarahan dan kebencianmu. Karena suatu saat nanti kita juga bisa menjadi sahabat. Jadi di kinaro Yesus tu bagas di si Simon, kemungkinan kedua ini ada. Bahwa orang-orang Farisi akan halak Yahudi naik mengalului sidir tu Tuhan Yesus. Karena apa? Ternyata dan apalah si kop di patuduhon si Simon adat pertamuan songon nasomal di tonga-tonga ni halak Yahudi. Bahwa Simon tidak menunjukkan budaya yang sangat-sangat baik yang biasanya dilakukan oleh orang Yahudi ketika mengundang orang ke dalam rumahnya. Hidupan didok Tuhan Yesus nakaning didok anggoho Simon dan dibaheko tuau ada ta nasomal moloro tamue tu bagasmu na parjulu ikut jalang budok molo dihalakan di jama adu barnyot teh di jama abaran huhuk madidok salum molo hita di jalan dan di basisi mosongodi na paduahon dan di lehon parburian. Karena ketika seseorang ingin masuk ke dalam rumah orang Yahudi, apalagi mau makan, mereka harus membersihkan diri dulu. Tetapi Simon tidak memberikan itu dan tidak membasuh kaki Yesus. Dapat doluhon dan di umat Tuhan Yesus. Napa upaton dan dilehon buli-buli namari simia asa angur patni Yesus. Si Anita rida bahwa Simon tidak sepenuh hati untuk mengundang Yesus dan mempersilahkan Yesus untuk hadir di rumahnya. Akadamang dainang ruas nahina holongan di Tuhan ta. Ido banda didok Tuhan Yesus. Tu si Simon ala adong masahalak buru-buru pardosa di bagasa turpukta. Banyak hal tafsiran soal ini. Ahadugan naginoaranna perempuan pardosa alai molo didok level pardosa di bagasan turpuk tahun hati hai bahwa dia sudah dikenal orang banyak orang berdosa apapun itu dinaro pardosaon rodo ibadah manukap madapoton Yesus jala manukap ibadah di pak di Yesus tari luilu di mana manosoli akka dosana. Dia menyesali dosanya. Dia menangis. Bahkan air matanya sampai membasahi kaki Yesus. Akaina ise mahamuna ya tangis. Merubui maraik. Pak nihalak manang pak niamat tadi bekam. Asal mau nang pak niamat tadi halakam maraik. Ise mahitahya tangis soni.
Bahwa ketika perempuan berdosa itu datang kepada Yesus dan membasuh kaki Yesus, membasahi kaki Yesus dengan air matanya, itu menunjukkan bahwa dia mengaku dosa sungguh-sungguh kepada Tuhan Yesus. Dungi dia pusibana Pak ni Yesus doh jabulana. Perempuan berkata rambut adalah mahkota perempuan. Neng dohonon na disi bahwa apa yang tidak lazim dilakukan oleh manusia, apa yang tidak lazim diberikan oleh manusia kepada Tuhan, perempuan berdosa itu beri. Mahkotanya yang paling berharga daripadanya itu dibain manapui mengaku sifat ni Yesus. Dungi diusehom mamia. Nah khusus tupak ni Yesus lahom mamuri. Alani suku-sukun siapa yang mestinya layak menerima Yesus. Nang pesi Simon tuan rumah ibadah na parade si panganon alai dang dipatuduhon ibadah etika bertamu yang baik menurut norma, menurut adat ketika itu. Ala diberi gimana para berdosa. Simon berpikir dalam hatinya, mengapa Yesus menerima perempuan ini? Kalau dia benar-benar nabi, molositong do ibana rabbi, guru iko botong ona do boru pardosa do halakon nasobui dais tu panurira. Jadi menurut Simon bahwa perempuan berdosa itu tidak layak berjumpa dengan Yesus. Idok banda didok Tuhan Yesus molo hobartu Nabi Nahemon dibandingkan dengan apa yang perempuan ini lakukan, menurutmu siapa yang layak menjadi tuan rumah yang baik menerima saya? Hira songonima suku-sukun ni Tuhan Yesus di bagasa terpukta. Alani di bahi Yesus ma upamanakan ima terpukta ayat 41 ro di ayat 45. Upamana adong dua parsingiran ni sadahala. Adong dua halak nama hutang tu sadahala. Utang ni nasada 100 juta. Utang ni nasada naik 10 juta. Ala dang targarar ni dua halak parutangon utang naik Roma parutangani manang Roma parsingiri, Roma halak namorai, didok matu nasi dana dua. Anda berdua tak perlu membayar hutangmu lagi. Karena apa? Bagiku hutangmu sudah lunas. Nama hutang 100 juta, nama hutang 10 juta. Suku-sukun tuhitanwai. Siakala na duaon, siapa yang seharusnya mengucapkan terima kasih yang paling banyak? Iso ada hira-hira. Nama hutang 100 juta harusnya itu. Alaniaha ala gumudang asiasi tuibana. Akadamang denang ruas nahi naholongan itu hatta om manuaing mamuhai turpukta di bagasan minggutta sadarion topik minggu nungasesa akadusami. Nah perjulun yang dohonon na bahwa sebesar apapun dosa kita, sedia pigodam di dosata, kalau Tuhan berkata dosamu sudah diampuni, bahwa itu telah diampuni. Dan berhak kita madok tu dongata nungasesa dosam, manang dongata madok tu hita nungasesa dosaku, anggoso debata madok nungasesa dosa. Alania ay akka halak parutang dohita tu debata. Akka halak parutang dohita tu debata. Akka aha mautang tu debata. Na perjulo di top pada ngudukta. Di parmudu-mudu kita, di sarihok kita. Dakola tabilagi sedia ma nata konsumsi akka nanilehon di debata. Berapa banyak berkat Tuhan yang kita terima dalam kehidupan kita setiap hari. Dan itu adalah utang kita.
Jaladong do muse kita tidak terlalu baik memelihara apa yang Tuhan berikan kepada kita. Hidup anda disegai jolma do harangan. Tidak dipelihara bumi ini dengan baik. Disakiti hati saudaranya. Dibenci saudaranya. Sedangkan memelihara apa yang Tuhan berikan kepada kita, kita tidak bisa lakukan itu. Alai saya totong do diasi di bataita. Alani sudido hitaon halak parutang tu di bata. Adong do nama rutang 100 juta, adong nama rutang 50, adong nama rutang 30, adong nama rutang 20, adong nama rutang 10 juta. Semua kita. Utang tak akadamang denang. Hutang kita kepada Tuhan itu adalah seberapa banyak, bahkan mungkin lebih banyak dari berkat yang kita terima. Tidak pernah orang yang mendapat berkat Tuhan 1 miliar dia berhutang 100 juta, nggak pernah itu. Jadi semakin banyak berkat Tuhan yang kita terima, renungkan bahwa hutang kita harus semakin banyak kepada Tuhan. Napadua nak kadamang dainang ruas na hinaholongan itu hatta buasa huroha menet roha ni si Simon mamereng buru-buru pardusai. Mengapa dia keberatan? Karena perempuan itu datang kepada Yesus dan Yesus menyambut dia. Kenapa? Karena dia merasa bahwa hanya dia yang layak, bahwa hanya dia yang pantas untuk berjumpa dengan Tuhan Yesus. Sahid ni hitajol madona kadamang daina. Didok di hata batak si bora guguk jul otik mamora hita luhut sumurung ausoli. Bahwa ada keinginan kita, ambisi kita, nafsu kita, keinginan kita untuk menjadi lebih daripada orang lain. Dan itu yang menjadi banyak akar persoalan dalam kehidupan kita. Istri serasa menjadi kepala rumah tangga. Hela serasa menjadi mertua. Anak serasa menjadi orang tua. Boru serasa hula-hula. Orang berdosa merasa tidak berdosa. Akom sahita kamangina. So si Simon nakaning. Sehingga dia memandang orang lain tidak layak, tidak pantas menerima kasih karunia. Dan ini menjadi kritik nang diparnguluta sinuaing bagaimana kita bisa memandang orang lain itu sama berharganya dengan kita. Mulubui terjumi dongata sumangat siap kita. Menganggap orang lain lebih layak dan lebih pantas. Namangi udah kadamang denang ruas na hinaholongan itu hatta ahado parbue ni burjuni rohani parupuani naro maropot Tuhan Yesus. Na mengapusi Pak ni Yesus, meminyaki Yesus, menyembah Yesus. Di dok Tuhan Yesus di bagasa terpukta ayat 40 pitu nung ngase sadosana nagodangi. Laos di dok matu parupuani nung ngase saaka dosami hapor siomido palua hoko mardame ma hubudi. Damang denang ruas na hinaholongan itu hatta bahwa semua kita membutuhkan pengampunan dosa daripada Tuhan. Karena firman Tuhan dalam Roma pasal 3 ayat 23 mengatakan bahwa semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Tung sadong do ibarni, tung saluhut do jolma mardosa, jaladang dapat pujian ni debatana sida. Sudah do hita. Semua kita membutuhkan pengampunan itu. Alani dosa yang paling mematikan, dosa yang paling berbahaya adalah perasaan tidak berdosa. Jadi dosa naubalga dan dosa yang paling mematikan adalah molo tarajumi dirita dan berdosa.
tapatudus may songon sahid di pamatang tahun yang tidak terdiagnosa, ya. Dan kita mungkin tidak merasakan apa-apa, tidak merasakan sakit, atau mungkin sudah kebal dengan penyakit itu. Lama-kelamaan penyakit itu menggerogoti tubuh kita, dan semakin lama semakin penyakit itu menguasai tubuh kita. Pada waktunya setelah penyakit itu terdiagnosa, ternyata waktunya sudah habis, bahwa penyakit itu tidak bisa lagi disembuhkan. Gabi mati mah hinorhon nih saiti. Jadi itulah gambaran kepada setiap orang yang tidak pernah merasa bahwa hidupnya berdosa. Maka lama-kelamaan dosa itu akan menggerogoti hidupnya. Dan sampai pada waktunya dia mulai sadar telah berdosa, tetapi tidak ada waktu baginya untuk memohon ampun kepada Tuhan. Hidup panahudok nakaring dosa yang paling mematikan adalah ketika ada perasaan bahwa kita tidak berdosa. Tidak donang di tonga-tonga di bangsotan waing ondo sahid. Molo tabering rupani akan masa marhiti televisi dohonon halak parsalai seolah-olah tidak lagi merasa bersalah. Orang berdosa merasa tidak berdosa lagi. Hidup mana adong waing liga korupsi di tonga-tonga di bangsotan nate. Berlomba-lomba mengkorupsi siapa yang terbanyak. Jalan molo disorot kamera di televisi, senyum dona sida, seolah-olah tidak ada yang salah. Nah, ini fenomena apa? Fenomena bahwa manusia mulai kehilangan rasa malu. Lamago hailauni. Ketika kita tidak memiliki rasa malu lagi, bahwa tidak ada lagi batas-batas moral bagi kita. Sudi nama denggan di kita. Alani akadamang denang ruas na hinaholongan di Tuhatta. Hidup banda di paingon tahatan di Tuhatta hita di bagasan obason. Ya, sadarilah bahwa kamu adalah orang berdosa. Sudi itu hita halak berdosa. Karena itu semua kita membutuhkan pengampunan daripada Tuhan. Alani Roma hita tu Yesus. Buan nasa dosam. Asa disesa. Damang denang ruas na hinaholongan ni Tuhatta atong ala nang tajalo do hasesaan di dosa siya Tuhattai. Solat nari tidak ada dosa yang tidak bisa diampuni oleh Tuhan. Dan adong dosa nasobui diampuni di bata, nasobui disesa di bata. Molo didok diedeta nomor 174 torop do penasiati ayat tulu pardosa ho di dok roham nasotama bedohon dan pola ala di dosam upaya nasudat bongon ay nunga say do dosami digara Tuhan Yesusi nausay do dosami alani akamang ina remaja na poso pulung saluna sudihi taun waing hatan itu hatta madokon nunga sesa dosa. Amin. Sapala nang taameton bahwa dosa kita telah diampuni, maka tuntutannya adalah iman yang berbuah harus nampak dari perbuatan. Kadang denang ruas na hinaholongan itu hatta hasesaan di dosa dipatudus do ditrupuk tahun songon utang. Karena itu barang siapa yang utangnya telah dianggap lunas, jangan menjadi orang yang merasa tidak pernah berutang. Halak nang disesa dosana, unang marpikir dan jangan bertindak seperti orang yang tidak berdosa. Si paingok duit pisang-pisang. Alani nang pe nang disesa dongat ta utang tay, ikotong do hormat hita tu parutang atay. Unang gabi songoron, na julu do ho parutang aku, saunari daw, ngomora naik unako din. Mulu dia lusi baga sarwana, anggo solalan ya udang mamora boleh nem se. Nah, karena itu sekali lagi, sapala nang tajalo hasesaan di dosa, atong ahama
parbina di bagasa nguluta na parjulu tapatuduhon ma holong ni rohanta tu debata mar parbue kun na dinggan mar hiti ahame songo di bagasa trupuk tanak kaning dibuan paropuanido na umarga na umulis yang muluna laho mangalekon tutuhani akamanginang kita mau boto apa yang paling indah, apa yang paling berharga dalam kehidupan kita. Itu yang mau kita bawa kepada Tuhan. Itu tanda ni hamulati otak. Barangkali hidup kita, barangkali waktu kita, barangkali juga talenta kita. Parorgata, pak saxophone, song leader, alaya kita selalu no marga siap kita ngulu tahun bisa dilehon debatado pe itu untuk menggarap hutang kita kepada Tuhan. Dalam Roma pasal 8 ayat 12 dikatakan, sebab kita adalah orang yang berhutang bukan kepada daging melainkan kepada roh. Sudah itu kita halak parhutang. Karena itu semua waktu dalam kehidupan kita mau kita pakai untuk menggarap membayar hutang kita kepada Tuhan. Nah kedua nak kadamang denang ruas nah hinaholongan itu hatta. Molo nang disisa debata dosata patut ma sesauta dosani dongata. Jadi hiado di bait Tuhan Yesus upama di Bibil tahun adong ma nama hutang tu sada halak dungi Roma parutangan no di dokma utangmu telah lunas. Si A berhutang kepada si B, si C berhutang kepada si A. Jadi orang yang pertama berhutang kepada si B ini dia punya piutang kepada si C. Ketika si B melunaskan hutang si A, tetapi si A tidak melunaskan hutang si C. Jadi muidu songoni. Halak menganggap lunas hutang kita, tetapi orang lain yang berhutang kepada kita tidak pernah kita anggap lunas. Didok. Daudo gumudang dosa ni halak nasoolo manesa dosa ni donganna sian halak namar dosai sendiri. Lebih banyak hukuman kepada orang yang tidak mau melunasi hutang saudaranya dibandingkan orang yang berhutang itu. Jadi argasi tutudo dohot ulota manesa dosa di dongata. Didok Tuhan Yesus 70 hari ma sesauta dosa ni dongata. Mari saling mengampuni dan saling memaafkan. Alani napatuluhon bahasa saimol hita manesa dosa di dongata na parjulu ala dang takas taauhon hata di dibata gumudang dope harohauta nama katai gumudang dope harohauta nama kuling alani asasi kop hasesaan di dosa di bagasa kita jala asamar parbuai gohi roham marhiti hata di dibata isilah hidupmu dengan firman Tuhan maka kita benar-benar mengenal Yesus yang mengampuni kita dan kita mau juga mengampuni orang lain. Hiadu sehali judang sada keluarga mapadita mangat tujabuna ala somal doi lumubi molo songot dihitahan anggo hamu dak tujabu beranun dang muhamyate. Nah, judang matujabu ni parjabu paditai. Jadi parpudi padita roh. Ada orang sosaha tujabui dibuat perjebom majo parjolo hepeng sian ATM ala marsugun anak konan yang borhak sekolah kuliah. Lalu kemudian setelah sampai di rumah si pemilik rumah ini meletakkan uang yang diambil dari ATM tadi 500.000 dia letakin di atas meja dan kebetulan di situ dia letakkan juga Alkitabnya di atas Alkitab ini dia taruh uangnya lalu dinyalain kipas angin. Mulai mana sida kareju mangalopah pangaradeu si pangano lautu padita ini. Beberapa lama kemudian pendeta ini sampai di rumah hora samang hora sinangin dapat di tahun. Bah hora samang padita hudul mahamu linda. Hudul mapat di tahun di kursi dekat meja yang tadi ada Alkitab dan uang 500.000 di atas Alkitab ini. Yang punya rumah bekerja di dapur. Ala niki pas anginon dipikiri pad di toma mono liling anon hepengon dikipas anginon marsaburam mah hepengon inarohani pad di tom. Lalu pendeta ini mengambil uang 500.000 dimasukkan ke dalam Alkitab
Ni atas ni bijay. Mangan manasida. Dung mangan nasida jepek hata dohonon. Martangyang panditay dungi mulak mah. Marsugok nai neng borha anak na sekolah dilui perjawi mah dang disibe hepengi. Dang digijang ni bibeli. Ujungna ala pararirabu do inak taon. Ado kamu pararabu teh? Mariang nga gabi arian way. Hari Kamis. Dang robe inak taon tu para hari Kamisan. Nah, hari Minggu ipajumpang mah do amang padite horas sinang. Nah, horas ina inak taon. Ala niya ibaga sarwana padita panak ko doho inarwana. Hari Minggu na ipajumpang mo sedo amat tay dang robe tu markor amat tay. Hari Senin na dang robe. Hari Minggu na ipajumpang madok padita isu kuma amang buah sadang rohamu na di hari Senin markorin na tu amat taon. Tak puasa. Gudang ulaun ina amat taon. Hape natong di baga sarwana padita panak ko doho inarwana. Na dung liling songoni semakusari marohani paditaon. Puasa songoni halakon narohana. Ujung na Roma paditaon tujewi. Isukum mah. Puasa dak yahoy nang ro mararirabu. Puasa dak yabe ro amang markor hari Senin na. Jujur maperjebon. Amang padita. Hurip puno takas molo padita jujur sejujur-jujurna. Daolo manakko. Takas do holak kamudo di jebon. Jala digijang di bibilondo hubai kebe. Dung roh hamu tu jebon mago hepengin. Roma padita oh ido amang ido inangin na. Ibu ka padita ma bibil nai. Ibu ka ipatur ma nod do hepeng munay amangin na. Doho inang. Lapatan na aha. Nang malay do hamu? Lapatan na dakya ibu ka keluargai bibili. Gabe dang diboto na dibagas hepengi. Ketika kita melihat hidup ini orang lain siapapun itu hanya dengan pikiran kita, maka kita akan melihat keburukan dari mereka. Tetapi ketika kita melihat orang lain siapapun itu dengan firman Tuhan, kita akan melihat orang lain itu berharga bagi kita, sama seperti kita berharga di mata Tuhan. Karena apa? Dosa kita telah diampuni. Imanmu menyelamatkanmu. Amin. Martang yang mahiba. Mulai hati Tuhan di hatam datol khas di tonga-tonga nami nuaing mamakulingi hami asa takas huau ho kami nau se sadusa nami nau malua hami san akadusa nami i alani naing ma Tuhan dohot hami marparbui di haporsion nami marhite pakuling nami pakatayon nami parsauran nami pangulaon nami di akausaha nami manang di kantor nang di tonga di bagas nami pe takas ma Tuhan hami mangula songon akayana komu na porsia diho Tuhan upasatami tuho sadok ruas ni huriam hakabipi Tangerang Kotaon padoho manasida Tuhan marsaulihon las ni roha dina mulak nasida sian bagas coromon tumopon ganuk bagas nasida doho manguduti akalon na tuari marsugut pasu-pasu akayana konami na marsikola ali Tuhan paradi masa depan di nasida akayana konami na karijo pasu-pasu doho akan nasodako karijo lebih paturu mali Tuhan dohot dia akan tua-tua leonai pason doho kacang niur pasatami tuho Tuhan secara khusus akan dengan nami natongon di bagasa parsahiton Tuhan dulu nasida calahoma manongos hahi pason tu nasida pasatami tuho amang padita amir Silitonga Inang Ismai Hayati Bursilalahi Yanakon nami Karina Sialoho Amanami Roland Sitinjak Inanami Restina Turnip Yanakon nami Nicholas Panjaitan Yanakon nami Paskah Purus Sitanggang Amanami Doni Daniel Haryanja Yanakon nami Anggita Yanakon nami Maria Esther Yanakon nami Gerald Panjaitan do ina nami Iren Yesika Silitonga saluhuk manasida dohot naso hukwari hami dope tangatap nasida jala dulu nasida lehon ma hamalumut tu nasida padohot mahami saluhuk na marsaulihon las niroha marhiti pasu-pasum lumubi dohot keluarga di tonga-tonga di parmingkon namin wahing di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami
Amin. Taparade pelianta huhud mahita marinte. Amen.
tatangi ako mapeliata. Ali di batama namin na di banwa gicang hodo haroroan ni sanhut si lehon na dengkan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masian na ni lehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dia makuarm sa rumah harajaun sa saud malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua kicang lehon matuhami sa darion hangulua siapare si samadusa nami songo panisan nami di dosa di dongan na mardosa to hami unang hami to giho to pangucunan palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma buhina tuho jala di pasaur honma damena tu todim.